Steve Evans, sy'n ei tharo yn hir, lawr yr asgell dde. Yn y gyfle fan hyn, Bale ymlaen tuag at Darren Thomas. Darren Thomas! Och! Reit ar draws wyneb y gol. Cyfle cynnar i'r tîm cartre, gwta funud wedi mynd. Roscoe. Yn llydan ar y dde. Heibio i Evans, cyfle groesi at y post yn agosa. Wel, arbediad da yn y pen draw. Dyn o'r Zinski, di wiro o ddi ar am ddiffynwr nath i. Rob Hughes yn ei chymryd i, yn un o'n gyrchol am y gol. Lang lawr yn dda, mae dal yno. Mae'n ôl at Hayes. Gosset! O, mae'n gol! Danny Gosset! O ddeunaw llath. Wel, y gic rydd reiddiol. Nath Lang i harbed i'n dda, ond nath Met ddim allu ei chlirio. A pan ddisgynnodd y Bale at Gosset, nath y daroi ar y cyfle cyntaf ar ei droed chwith, a mae Caernarfon ar y blaen. Dal yno. Steve Evans ddim yn ei chlirio i'n dda. Yr ergyd nod i mewn yn y pen draw gan Rhydian Morgan. A fod feddi heibio'r postyn oedd honna. Obsinski yn clirio. Bale yn syrthio i Darren Thomas. Thomas dros yr amddiffyn. Hayes ddim yn cam sefyll. Hayes dal yn mynd. O rownd y golwr a mae'n ddwy. Michael Hayes. Prif sgoriwr Caernarfon tymor dwytha. Wel, oedd gynno fo ddigon i wneud pan syrthiodd y Bale iddo fo. A fe nath o'n dda i dynnu hi lawr. A mynd o amgylch y gol geidwad. Ac yn gynnar yn yr ail hanner. Mae Caernarfon dwy ar y blaen. Donahue yn troi. Allan at Bailey. Yn colli'r Bale. Mae yna gyfle fan hyn i Met Caerdydd. Mae nhw'n gofyn am gic o'r smotyn. Dyn nhw'n cael honno. Ond Tom Price, fydd ola fod i sgorio, nath o ddim. A rywsut mae Caernarfon yn clirio. Wel, dryswch yng Nghwrs Cosby Caernarfon. A yna gyfle gwirioneddol am hana i Met Caerdydd. Ond rywsut, y tîm cartre yn denig, ond mae'n aros yn ddwy ddim. Roscoe. 3-1 o'i gwmpas o. A mae'n ei chiro nhw gyd yn cael ei ergyd i mewn. A mi wirodd hi, oedd hi ar Steve Evans. Ac i mewn i'r hwyd ochr, oedd hi ddim yn bell. Roscoe. Daliad o, Cameron McCarthy. At Price. Price yn croesi. A bron iddi fynd i mewn. Yn union gyrchol dros ben o'r Zinski. Siŵr na trio ei chroesi o Tom Price. Darren Thomas. Gwthio ymlaen. Dal i fynd. Thomas i mewn i'r cwrt Cosby. I ergyd o'r draws y gol. A ddi ergyd o bron. A troi mewn i bas berffaith i Michael Hayes. Bob tro neis i sgorio. Gynnu fi'r rhyddid na mama i fynd dipyn bach mwy ymlaen. Fi'n teimlo gynnu fi lot fwy gynnig yn mynd ymlaen hefyd. So neis gael fod ar edge o'r bocs a roed un arall i fewn i'r cefn y rwyd. Dwi'n meddwl ni'n heiddi a nhw cael dipyn bach o'r Bale, ond yn ni'n gyrru nhw i fewn i llefydd lle ni'n mynd i gael ennill y Bale yn ôl. A wedyn, ddau gol gwych, dyn ni wedi sgorio fanna. Ac dwi'n meddwl ni'n heiddi ennill. It was a tight game. I didn't think there was much in the game today. They've found a system for them that works, and I thought we just adapted to that very, very well and caused them problems. The first goal, we defended the first ball well, didn't quite get out quick enough to the second ball, and the lads hit a shot, and fair play to him, it was a good goal. But I think we responded well to the goal, and we controlled large parts of the first half, created chances, and again then second half, I felt we controlled the game. But the second goal, it's an under-hit pass, but we've got to be better at that way of defending it, because we've got opportunities there to stop the lad, to push him away from goal, rather than making the challenge, keep him going away to the corner flag, and then he stop the goal. But we've jumped in, so there's another mistake, and it's cost us a 2-0. And you're looking around thinking, interesting. But we kept on going, but just couldn't break down that back five. I think if we'd probably got the ball out wider, quicker, I think we'd have done that, but we didn't do enough. Yn hapus iawn. Dwi'n meddwl hon oedd test cyntaf go iawn i heddiw, cos ddim yn cweith siŵr lle oeddwn ni'n sefyll efo'r ffordd mae gema di mynd. Dyn ni'n chwarae fo 10-1 a so ddim yn cweith yn gwybod lle oeddwn ni. Ond ia, test anodd heddiw, ond neis dod i ffwrdd efo'r win. Shortly after the second Caernarfon goal, Lewis Rees went down in the penalty area. Did you think it was a penalty?
I think the 600 people in the stadium plus everybody else could see it was a penalty. Even the opposition player who's made the penalty said it's a penalty. But referee makes decisions and he has to accept it. I'm not happy about it, but it's a stonewall penalty. I'm sure you guys will show it as well. And for him to hide away from that, maybe I might get an apology next time then.